ase chitundu bali na nene mono bali bakwire cha yabo ase ekegwanda gose factory ya Kebrigo nigo be mununganirie okona choko kwekina kwaba gokubwato kwali tukolia lero ekigambiro kya Nyamira korengana no munachie kina Winfrida Okwani nigo ekinekyo gyasukeligwe osigia suketigwe bosio goika chitariki 15 na mochio motienyi oikomi omwaka igobechirwe na 2025 na kubwatikana no kona choko nigo igatia balemi abo banyaka bakomochia egetambo kerekyo nabo igo nigo baganire kwenekerigwa obwene bwabo Molikyo ito Paul Kapokara na mange abalemi abaiga korwa seke gwande keiga gya Kebrigo ase ntunda ya kane bono nigo baikira seke gambiro ekiga Nyamira kurigyo obwene bwabo twakira rero ni ria kane tugoita na maguru rero timbe timatibi rero nabe ke yange ngiya ende cybasikiri cyito cyikugocha aseri etali ya Yesu twakirega aboire aya mangana tawakori gutari amaya aya namabi na marigari tukorera tako baya busa otwaikarie koti munanje nasinyi kuimuka nabona atigecha yani mugundu nabo twacha nabangina abange sana no tura kulenganamo no kone kwabo kubaigatie busumu na chibina Winfrida Okwani nigo baganetie a general meeting konyara kabage kubekwa kirario ili banyara ko bakorerwe njire nengo yabo yatumegete egento gwekabondo getarakoreka nabo democracy teyo obo koramburo botari goto usibore bunantu abaremi ekiarekera usinkira se memorandum article wa association y'abaremi gego tebanga egento koroka extraordinary general meeting egego koruno nyembo tuko as long as abare banyi demandiri babe babere gose batatu ba demandi ebe abatu director baro wosto bwate egento koroka KDDA nigo kuna chokweli tukolia lero kwabago kuna chonga ekineke nande kichikunyara kaboya gotekero tariki 15 na mochi mutinyu 10 yende kolengana mo nabalemi abaiga batagokera egento nataka odebe kotira ro moina egento yakora egento twaganyirire totebi gunga mwairwo mukutano gekora mukutano tari gento gegocha omukutano abalemi basabete abalemi that is their right na nere divine dia serijiko so omojaji ole Nyamire genda tokorera lero nkeli kia goja setole na ende gento kende ndete koma tebia ruling yarenge okorwa onye submissions chiarwetwe ama tukarenge korwe 14 days niga balemi abaiga bagosirere guchikunyara kababa kwimukiye bitambukire bitindi na wikananya no gotugore chae esenge njoni go barorire batabwati boita bonde bonse moneke melie kigagie chae twamwegento togokora yasinyiro twamwegento togokora abalemi mwaigure tuchiere nyimbeye totene neima tanyoreri egiaki yaito mwaigure echaene yaito anya tokora twamwaito totogore bantabu mbali goto ita ni ntu twabachorete omweli oye nigo basabire obwene bwabo kwenekigwa nabaito bareka basari chifizi igo goikatorigie njire ngao buno moremi echaene yaito monta yo gotebia soko yira gochia igo moremi ngochiare korigie decision torore njira togokora echa yaito ekogera twabaire chae nyinge batwarire chinguru na gende baende goturwanerie segi igo goikera bono gochore kora arusi echa yaito aseka iridie kidogo egere torwane segi chibeshito jinya gotume kase ekoti inko report rigetaseni kya wanjite kya Gatembe kuiga sinseme chiga chair ekegambere kenene Nyamira meye county Nyamira inche gonkuru kwa Polycarp Mwanjo mori